Mi liŋ yɛn kä, okay, kä taban. Network yɛn la moc na problem nɔ. A ɣän cä bä ruac kɛ ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛ rɛy dhɔaran. Tɛkɛ message mi go̱o̱r ni wä bä ka̱m nɛy da̱ŋ rɛw tɔ cä gɔ̱r tɔ. Mi ti kä United States yɛn nɛy dɔ̱ŋ ci ben kä lany already tɔ. Dee nhɔk wä biɛ share rɔɔn. Mi ji̱ ram mi kɛɛl kä gaat kɔn tekä Bentiu, particularly ciɛ Panyijiar County, go̱o̱r wä der yɛ share rɔɔn kä forum ni kun. Kɛ ɣöö ruac nan go̱o̱r wä bä lat jɛ nɛn. Dɔ̱ŋ cä bi lɛ jäny ɛlɔ̱ŋ. Yɛn gaat Panyijiar, bä tok yɛ. Täämɛ dhɔr Nuäärä cia nɛn cɛ da̱k. Kä mistake nan la kɔn a lät kɔn Nuääri. Naŋ na rɛy lɔkä la good example. Täämɛ cä ŋa̱c ɣöö ci Makal Kuɔl kɛnɛ wut cɔal i̱ Bol Anuɛr. Tëë ca rɛy lɔkä ca nööŋ da̱a̱k kɛn. Täämɛ kɛ tɔ̱n ci wä dhɔrun tɔ̱. Min bi tuɔɔk rɛy dhɔrun. Ko canɛ ŋa̱c kɔn Nuääri bä cie mi la lat kɛ jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Panyijiar County. Jɔɔc ɛ wee kɛ kɛn the only Nuääri in täämɛ ti dhɔriɛn kɛɛliw tɛ intact. What I mean ɛ wee Panyijiar County ɛ jɛn the only county rɛy Nuääri kɛɛliw. Mi ji̱kɛ cuŋkɛ ala ji̱ Panyijiar. Thilɛ ɣöö kumɛ, thilɛ ɣöö di, ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛmɛ riɛw Nuääri kɛn. But then advice tɔrɛ go̱o̱rɛ ɣöö bä kulɛ la̱r yɛ jɛnɛn. Feeling ɛ te yɛ tämɛ jɛn feeling ɛ la tekɛ kɔk kä Lɔw. La Lɔw da̱a̱k guiy ɛ ɣöö bä rɛy lɔɔkä ɛ duŋ lɔɔkä. La guɛc kɛ yɛ ci gat lɔɔkä. Cɛ na dee kɔk raar. Ɣän guäärä jɛ ɣöö mistake ca la̱t ɛ Lɔw cuɔrɛ lät. Kɛ mistake ɛ ca la̱t ɛ Lɔw. Bi ram mi jiö, bi ram duɔ̱ɔ̱r mi jiö bɛ la̱t ɛ wanɛ mɔ. Ciɛ wur cual i̱ Bol Makuëë. A good example. Bol Makuëë mëëdan ca päl tɛ dhɔr yɔal i̱ Padi̱ŋ ya wä gari ci na dee nyieny kɛn ɣärɔɔdiɛn. Ca Bol Makuëë ya pärɛ inath wanɛ mɔ. Min kualɛ go̱r ɛ wä lar yɛ yɛn nɛɛkɔ kä Panyijiar. Ɛ wä yɛn cuarɛ mi ciek kɛ mëë ca la̱t ji̱ Laŋkiɛn. Ala ji̱ Nyirɔl cuarɛ bi jakä wä bɛ cop dhɔrun. Bia raan nɛ lätdɛ mi jiee wanɛ ba wee i̱ dho̱l cieŋ a gar pälä jɛ. Run bɛ wä luny ŋäc yɛ. Ka da̱k i̱ da̱k rɛy lɔɔkä. Cɛ dee lɛ gua̱a̱ wä dee dhɔn Nuäärä mi dee diɛn dee da̱k ciec jɛ kɛ näk lɛt. Kɛ mi lɛt kɛ tëëd ina. Te Makal mɔ cɛ wä ba ram mi kɛl ba ku wä mi la jiäk kɔn Nuääri loŋ. Ɛ ɣöö ham ni ciɛ duundan. Bi raan mi jiee la̱t ɛ wanɛ mɔ. Ba raan diw ɛ ɣöö ram mɔ diɛw kɛ jɛ kɛnɛ enemy i̱ dɔ̱ŋ ɛ ku communicate kä ba wee ram mɔ ba päl bɛ te rɛy nath. Kanɛ mɔ duer mi jiee ɛlɔ̱ŋ gɛɛrɛ. So ɛ ɣän ni nɛ yɛn ji̱ Panyijiar tiɛt ɛ rɔɔdun. Dhɔrun bɛ da̱k. Bɛ lɛl i̱ da̱k ceri rɛy lɔɔkä. Ku ɣöö duer in bia duer. Ɛ ɣöö mi wä ram mi kɛl mi wee mi jiee mi wee wä lɛt. Bia wee ba päl. Ci mëë cakɛ päl ɛ Lɔw, mëë cakɛ päl ɛ Lɔw rɛy lɔɔkä tɛɛr in tämɛ. Ciɛ Patot, Patot ɛ päl kɛ. Ɛ bɛ nyuur kä wa̱a̱t. Kɛ run bäkɛl. Tämɛ ja nyuur kä Laŋkɛn mɛ ruac kɔnɛ. Cɛ duel walɛ di̱i̱t kɛnɛ Mabor, duel walɛ di̱i̱t kɛ Bol Makuëë. Ɛ la nöŋ nan ɛ Panyijiar ba nöŋ kä Laŋkɛn ɛn ya dääkɛn. Kɛ ɣöö cakɛ päl ɛ wanɛ. Cɛ bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bɛ dit ni ram kɛl mi dɔ̱ŋ biɛ liŋ mi wiaa mistake ɛmɔ ca la̱t rɛy lɔɔkä mi wiaa lɛt ni lät kärɔɔdun. Yɛn ji̱ Panyijiar ɛ bia lät kärɔɔdun. Ŋa̱c jɛ wä Panyijiar bɛ lɛn cir rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö kɔn Nuääri mi jiäk kä kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wee gar kɔn canɛ lään. Canɛ la kuanɛ lään kä mistake mi ci tuɔɔk. Ɛmɛ panɛ ci na nän yɛ panɛ yɛ wanɛ jɛn banɛ wä loc thi̱n runi bɛ kɔn wä nyɔni nɛ nyɔk. Kamɛ yi tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Cuɔrɛ lɛ go̱r ɣöö dee lɛ tuɔɔk i̱ yɛn gar Panyijiar gar. Cuɔrɛ lɛ go̱r nɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ lään ni nɛy. Bi raan mi jiääl a lätni ɛ wanani wanɛ ba wä pɛlɛ jɛ bɛ ŋu lɛl, bɛ ŋu lɛl i̱di raan. Ni kä diööriŋ Ŋundɛŋ. Cia liŋ mëëdan kɛ ɣöö tämɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Cia liŋ ɣöö mëë bapä märi na dhɔr cuali Padiŋ ɣöö cɛ ci Bol Makuëëc cɛ kulɛ kui̱ tämɛ ɣöö Padiŋ mɔ tɛɛr yɛ. Mëë bapä märi ja̱a̱ŋ ciɛ ɣöö tɛkɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ci jiɛɛn ti la wa pɛlɛ kɛ ba ŋu lɛl mëë nyi̱i̱ŋ kɔn kɛ liŋ li̱th. Ba wä pɛlɛ kɛ ba ŋu lɛl cukɛ wä cuɔ ja̱a̱ŋ wä nööŋɛ kɛn. Mɛ ba kul bä märi kɛ Padiŋ. La history la kuɛ repeat rɔɔdɛ over and over and over and over again. Ka nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k gaar. A ɣän i̱ yɛn tiɛɛdɛ rɔɔdun. Yɛn ji̱ Panyijiar. Makal cɛ wä ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö gaar kɔn ti la gaar Nuɔ̱ɔ̱ri kua yuuth nikɛ. Kua yuuth nikɛ ɣöö ba dhɔran ba bi dääk kɛn. Makal ca jiɛ ɣöö ɛ youthful idiot. Thilɛ wec mi ŋäcɛ. Cɛ wec lɔɔkä bi dee niɛ dumi ram mi ŋäc ŋɔa Makal. Niɛ ta̱a̱ ku cuuc kɛ gaat inɛ kɛ ciötdɛ. Kä cuɛ lɛ bä kään i̱ li̱th derɛ nyɔk go̱rɛ ɣöö bɛ wä kä Panyijiar a ba mi ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä ba nyi lɛt i̱ nyɔn i̱ leth jɔɔdɛ. Ba cikɛ kɛɛr. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ wec mi te lɔɔcdiɛn kɛn a Makal i̱. Pek raan kɛ ɣöö mi ca bi moc kɛ mi camɛ. Cɛ thiec ɣöö kä kuän ɛmɛ mɛ ka̱m kɛ jiäŋ ɛmɛ kualɛ ka̱m ɛ ɣöö di. No. Makal duŋ mi ɛ wur mi la cär kä rɔaadɛ bi raan la wä nyuur. Kɛ ɣöö diɛw jɛ Makal tɛ gaat. Ɛmɛ cɛ cum ni ɛn gua̱a̱nan. I don't think ɣöö dee kään thilɛ gaat. Let's say ɣöö tɛ gaat. Gaat ni jɛn cɛ dee car. Mëë ci tuɔɔk da̱k di̱t ëëdan ɛ cɛ nɛ rɛy lɔɔkä. A ɣöö dee ciötdɛ lɛ ni nyɔn i̱ keeni. Ci dee ŋuɔ̱ri lia̱a̱dɛ. Kuäär raan la wi̱i̱ guur ley la cäri mäth. Ku la wee ram mi lätni ɛmɛ cärkɛ mëëdan cieen, I don't think wee ɛn nɛy dee kɛ carkɛ jɛ mɔ. Kɛl ɛnɔ. Ɣän i̱ yɛn ji̱ Panyijiar. Ni ɛ rɔɔdun. Ram mi kɛl la bia la kuɛ suspect ɔ. A ɣöö ramɛ, gaari ramɛ diw nɛy ciɛ tɛk connection kɛ ji̱ kumɛ. Cuɔr jɛ pärɛ idun wuni. A jɛn ci rɛy lɔɔkä nööŋ da̱kä. Riet rɛwdɛ tu nɛy ti kɔn tekä United States. I believe a ɣöö ruac nan ɛ liɛŋä. A ɣöö thuɔ̱k cier mëë cä lat pan. Ɣän bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. A tämɛ nɛɛnɛ jɛ ɣöö te US tekɛ election. Mi ca too late kɛ ɣä dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔk kɛ July ɔ kɛ Malaysia ca too late kɛ ɣä. But mi ŋuɔ̱t ni̱n nhiam. Advice dee min dee la̱r yɛ. US cɛ rɛ ta̱a̱ tekɛ South Sudan. Kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. South Sudan mi ken ɛ gɔaa. Cäŋ ku raan wee ɣän bä rɔɔdɛ cuŋ i̱ United States i̱ kɛ wee ɣän cuɔ̱ŋ rɔɔdɛ kui̱ gan kɔn i̱ riaw. Ɛ cuɔ̱ŋ rɔɔdɛ kui̱ kä wee United States i̱ te i̱ mi ram mi thil lɔcdɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Kä wee dhɔn Nuɔ̱ɔ̱r ɛ ja riaw nä. Ni ro̱l Nuɔ̱ɔ̱r ɛ. Cäŋ bia kuany bä naan ni rɔɔdun. Kɛ ɣöö tiɛt ruac mɛ gɔaa. Ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä min jiäkä kä South Sudan, ɛ jɛn pen kɔn gɔɔy kä Australia, ɛ jɛn pen kɔn gɔɔy kä Canada, ɛ jɛn pen kɔn gɔɔy kä United States, ɛ jɛn pen kɔn gɔɔy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mɛ li̱w kɛ gaat kɔn kä Libya, li̱w kɛ gaat kɔn kä Kenya, jɛn nɔnɔ tämɛ kä Ethiopia, ni ɛ walɛ ya naan ni ɛ walɛ kä Abɔl. Ɛn ni ɛ wä jiäk dhɔran kä South Sudan. Ram mi ken jɛ nɛn ɛnɔmɔ mi wiaa kueny kɔn. Ɣän kɛ luk ciɛ ram mi la dual kɛ wä bä thuɔ̱k bä lar. Mëë ca wur cuali Ga̱a̱c Cɔk Cɔk mëë ca kuany. Cu bi yieen in Karpit Cɔɔni Katum wɛ rɔɔd guɔ̱r guɔ̱r la general. Ja̱a̱ni dhɔr Nuäärä nɔ. Mi ta̱a̱ kä US dee bo̱o̱r kɛ gat ɛ wur cual iŋä däŋ. Gat ɛ thua̱a̱n. Ku la ɣöö ɣän Gatluak ciɛ ram la nhɔk ɣöö bi kɔ Nuäär community bɛ da̱k. Let's say ɣöö mi cɛ happen ɣöö bä tekä United States ni. But kɛl mi cä nɛn kä gat ɛ thua̱a̱n. Dhol tɔ̱ nan derɛ wec derɛ lät ikä. Mëë pen ɛ ɣöö bɛ tem bɛ la̱t ɛmɛn mi mɛ dɔ̱ŋ bi kuäärɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱. Ɛ jɛn division nan tekä community dan kä ni ɛn ni tekä South Sudan ni. Mi ken ma tekä South Sudan ɛ ken ɛ thuɔ̱ɔ̱ ken kɔn wi̱dan la̱t thi̱n. A ɣöö dhɔr Nuäärä ba käm raar ɛ ri kä nɛmɛ di. Cäŋ canɛ raan kä United States, cäŋ canɛ kuany ram mi gɔaa mi tëëdi. Mi ciɛ pɔkɔ dee wee bä ma tekä South Sudan ɔ i̱ bä rɔɔdä ma thi̱n kɛ ciöt Nuäärä ŋuɔ̱t ɛ thil gua̱a̱ banɛ wä thi̱n. Mi ken raan lɔcdɛ la kä wee ro̱l nath ɛn ro̱l Nuäärä ro̱l nath ɛmɛ. Ɛ Nuäär nation. Gar bɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ di. Ɛ bɛ cu lan i̱ ɣöö ɣän bia kuany kɛ ɣöö ɣän la cuɔ̱ŋä kɛ Riek Machar. Kɛ lam pärä. Ɛ ɣän la cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ general Gatwec Gatkuɔth. Ɛ ɣän la cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ Gatwec Duel. Ram ɛ thil bɛ lɛ rɔ kɔn. Rɛwdɛ min kualɛ go̱r ŋa̱c yɛ ɣöö nɛmɛ gua̱a̱dɛ ŋotdɛ. Kä yɛn gaat US. Te mɛ tɛn nɛy ti gɔw kɛ ɣöö cä lar ɣän Gatluak ciɛ ram la dual kɛ ɣöö bä thuɔ̱ɔ̱p bä lar na. Tɛn nɛy ti gɔw di ci ruëëc in te mɛ. Ɛ kɛ ruɔ̱n ɛ pay wä. Ey, nɛmɛ cɛ bi la kuäär Gaa-jiök. Ey, nɛmɛ cɛ bi la kuäär Lɔɔkä. Ey, nɛmɛ cɛ bi la kuäär Gaa-jaak. Ey, nɛmɛ cɛ bi la kuäär ji̱ Bentiu. Okay. Kä nɛy tin gɔw tin dee kɔn kulɛ ti dee dhɔn Nuäärä ka̱m raar. Ba raan jiɔ ci bi ruëëc kɛ ɣöö ji̱n pay Gaa-jaak ruëëc pan yɛ wanɛ. Ey, pay Lɔw ruëëc pan yɛ wanɛ. Ey, pay Gaa-wäär ruëëc ni yɛ wanɛ. Ey, pay, okay. Kä ciɛ jɛn kun ëë la lar jɛ ɣöö duŋ mi Nuäärä kɛl. Dee cua guɛc kɛ ni ram mi nan in ciɛ kä US mëë bikɛ nɛ kɛ liŋ li̱i̱ni. Mëë ca bi guic kɛn. Mëë dan thilɛ ɣöö ba na cɔl i̱ white people. Thilɛ kä kɛ white nini. Mëë ca bi guic ɣöö mi wi̱i̱ wä lar ɣöö ɣän i̱ bɛ̈k rɔɔn German. Ca Trump ya dee kuany in tämɛ. Kɛ ɣöö Trump mi lar ni ɣöö ɣän mëë dan guɔ̱ɔ̱r raan Germany. Dee wee tekɛ connection kɛ nath, tekɛ connection kɛ nɛmɛnɛ. But cuɔ wä mi cuɔl i̱ white cuɔ bɛ ka̱m raar. Can bɛ kulɛ protect. Ca bi lɛ gui̱n wee mëë dan i̱ ji̱ raan Scott, ëë ji̱ raan ŋa, ëë ji̱ raan ŋa. A cäŋ ni ji̱ raan Russia. Kä ci kä alɔŋ a ci tekä United kɛ run ba i̱ cɔl i̱ ji̱n white person. But mi ŋut kä Russia ca bi cɔl i̱ white. Kä riɛn ɛn a ɣän i̱ yɛn Nuääri kä kɔ ti kɔn tekä United States. Wuni mëë lar nɛ yɛ ɣöö Nuäär duŋ mi kɛl. Cäŋ mëë ya wä naŋ ɛ jiäk ɛ nɛy ti kɔn ɛ la ɛ nhöök kuääri diaal. Cuɔ ŋa̱cni ɣöö ɣän i̱ Gatluak ɣän latdä ni ɣöö i̱ ba mi cɔal i̱ Nuäär community i̱ ba ciötdɛ ba cuth. Ti bi na wä kä organization mi cɔal Nuäär ɛ kɛl. Ram mi jiöc ji̱n ɔ ram ɔ cɛ cär kɛ run. Tɛ nɛy ti gɔw ti dee Nuäär community dee kä lät kä ɛn tämɛ. But kɛ ɣöö Gaa-jaak. Ca nhök ɣöö ɛ kɛ ɣöö Gaa-jaak. Ɛ i̱ kɛ ɣöö Lɔa ca nhök ɣöö i̱ bɛ ben i̱ kä mëë pay Lɔa ruëëc ni ɛ pan yɛ wanɛ. Yɔ mi ca Gaa-jiök ɛ ca Gaa-jiök ca yɛ go̱r. Mi ca Gaa-wäär ɛ ca Gaa-wäär ca yɛ go̱r. Ɛ ca Bentiu mɛn ɛ ca yɛ go̱r. Kä kuɛ la ŋa bia kulɛ go̱r. Community dan min go̱o̱rɛ.